צאלט מען די גמרא דף נ' עמוד ב' אינגאנצן אונטן, דריי שורות פון אונטן, המסת ובית הכוסות, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsor, ר' צבי די פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי זיינער זישע בר' משה אירי עליו השלום, אויך די מאן רבי יאסל באטליק פאר sponsor ן די מלוה מלכה לעילוי נשמת זיין טאטע רבי אפרים פישל בן רבי לוי משה עליו השלום ס'איז די וואך די יארצייט, דארף נישט זיין לעילוי נשמתו. געשטאנען אין די משנה, המצאת ובית הכוסות, דאס איז א חלקים פון די digestive system. תנו רבנן, מחט שנמצאת בעובי בית הכוסות, מען האט געפונען א needle אין די וואנט פון די קישקעס פון די digestive system, טאמער מען זעט עס נאר מצד אחד, אין other words ס'האט נישט דורכגעלעכערט, עס האט נישט דורכגעגאנגען, נאר עס האט נאר געלעכערט די inside וואנט נישט די outside וואנט, כשרה איז עס כשר ווייל די outside layer kept it sealed. טאמער איז עס משני הצדדים, מען זעט עס פון ביידע זייטן, טריפה דאמאלס איז עס א טריפה. אבער דאס איז נאר אויב ס'איז געשען בשעת די בהמה האט נאך געלעבט. טאמער ס'איז געשען איינמאל די מ'האט שוין גע'שחט'ן די בהמה, דאמאלס איז עס א כשר'ע בהמה. וויאזוי ווייסט מען ווען ס'איז געשען? נמצא עליה כור דם, טאמער האט מען געטראפן אזא פינטעלע פון בלוט, נון א' עמוד א', דאמאלס בידוע שלפני השחיטה ווייסט עס ס'איז געשען פארדעם. א טויטע בהמה בלוט נישט. לא נמצא עליה כור דם, טאמער מ'האט נישט געטראפן קיין בלוט, בידוע שלאחר שחיטה ווייסט אז די לאך איז געשען נאכן שעכטן און ממילא איז עס כשר. הגליד פי המכה, טאמער מ'האט געטראפן א scab ביי די ביי די wound site, בידוע ששלושה ימים קודם שחיטה זאלסטו וויסן אז עס איז שוין געשען 3 טעג. וואס איז דאס נוגע? ס'איז א חושן משפט שאלה. טאמער האט די שוחט געקויפט די בהמה פאר 3 טעג, זאל מען עס ווייסן שוין געווען א טרייפה בשעת מ'האט עס געקויפט, אויב אזוי איז עס א מקח טעות, קען ער צוריק גיין געב מיך צוריק מיין געלט. וואס האט געגעבן א משל, לאמיר זאגן ווען איינער קויפט א קאר, there's a problem, ער גייט צו די mechanic, די mechanic זאגט אים דו האסט שוין דא א זאך וואס ליגט דא שוין א חודש צייט, וויאזוי ער ווייסט, whatever איז, ער ווייסט, ער האט זיינע סימנים וויאזוי ער ווייסט, דעמאלטס קען ער טענה'ן מקח טעות און ער דארף צוריק געבן די געלט, טאמער ס'איז געשען נאכדעם איז די seller נישט responsible. לא הגליד, טאמער ס'איז נישט געווען קיין scab דארטן אויף די פי המכה, דעמאלטס ווייסטו אז מסתמא איז געשען נאך די sale, דעמאלטס המוציא מחבירו עליו הראיה דארף די שוחט וואס וויל מבטל זיין די שוחט וואס וויל מבטל זיין די מקח מקבל זיין צוריק די געלט, דארף ער ווייז ברענגען proof אז ס'איז שוין געווען דארטן בשעת די מקח, און אן קיין ראיה קען ער נישט מספק זאגן okay ס'איז א מקח טעות געב מיך צוריק מיין געלט. רש"י מאכט קלאר, דא איז די שוחט דער מוציא, ווייל בדרך כלל איז נישט איז נישט די בעל הבהמה גייט נישט געבן די בהמה פאר די buyer ביז ער גייט מקבל זיין די געלט. so מה שאין כן אויב האט אים געגעבן אויף קרעדיט, יעצט וויל דער קונה צוריקהאלטן די געלט זאגן איך וויל נישט באצאלן איז דער מוכר א מוציא מחבירו. אבער תוספות זאגט ס'איז נישט ריכטיג, אלעמאל דארף דער לוקח דער butcher ער דארף ברענגען א ראיה אפילו אויב ער האט עס געקויפט אן קרעדיט. ס'דא א חזקה כאן נמצא כאן היה. מ'האט עס יעצט געטראפן מסתמא איז עס יעצט געשען. היות ביי די butcher האט מען געטראפן דער לאך נעם איך אן מן הסתם איז עס געשען יעצט. דו ווילסט עפעס זאגן עפעס אנדערש ברענג א ראיה אז ס'איז געווען אנדערש. אינטערעסאנט, ס'איז יעצט געווען די famous חלוקה אין סאטמאר יעצט, האבן זיי מפרסם געווען אפאר חדשים צוריק לג בעומר צייט דאכט זיך מיר אז דער anybody וואס האט חפצי קדושה פון די ברך משה מען זאל עס צוריק ברענגען, און אסאך מענטשן האבן געקויפט זאכן אין די גאס אין די market וואס מען האט גע'גנב'עט, יא זיי האבן עס געקויפט כשר'הייט אבער ס'איז גע'גנב'עט געווארן פון פון די שטוב, זיי זענען זיך געווען גרייט צוריק צו געבן אבער זיי האבן געזאגט געב מיר כאטשיג צוריק די געלט וואס איך האב געצאלט, פארוואס זאל איך פארלירן געלט איך האב גארנישט געטון wrong, so ס'איז דא א תקנת השוק, even though מ'איז מחיוב צוריקצוגעבן א חפץ וואס דו געפינסט אויס שפעטער אז מ'האט עס גע'גנב'עט, אבער אויב האסטו געקויפט נישט וויסנדיג אז ס'איז גע'גנב'עטערהייט, קענסטו פארלאנגן געלט פאר דעם. נישט נאר דאס קענסט פארלאנגן געלט, נאר קענסט עס צוריקהאלטן, זאגן איך גיי דיך עס נישט צוריקגעבן ווילאנג דו צאלסט נישט, ווייל איינמאל דו האסט עס, גיי איך קיינמאל נישט באקומען מיין געלט. געווען א מדובר, איינער האט געקויפט א טלית קטן פון די דברי יואל, וואס איז אנגעקומען צו די ברך משה. ער האט עס געקויפט יארן יארן צוריק פאר 200 דאלער, און היינט איז עס ווערט איך ווייס נישט וויפיל טויזענטער דאלערס. וואס קען ער charge ן? וואס קען ער יעצט פארלאנגען? יעצט קען ער פארלאנגען נאר וואס ער האט געצאלט 200 דאלער 30 יאר צוריק, צו ער קען פארלאנגען די full market value און וויפיל ס'גייט היינט אן. טאמער איינער האט נאך אזא זאך, וואס? כ'הער נישט. זיכער inflation, זיכער ס'גייט די שאלה איז טאמער ער קען פארלאנגען. וואס איז די ענד פון די מעשה? כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט אויב מ'האט עס צוריקגעגעבן, I don't know. ער קען נישט בעטן מער געלט ווייל ס'איז מער market value היינט, באט וואס ער האט געזאגט 200 דאלער אין 1970 און היינט איז 200 דאלער. okay, okay, so ס'איז צוויי, די value of 200 דאלער. at least אזויפיל, loss of opportunity. Okay. Okay. די מעשה געווען ביי דיר? נא. נא, אה. איך ווייס דאך די חכמים אלעס איז געווען איז אלעס מיט אסאך חכמים די יאר פון די קלוגע מענטשן אלעס איז נאך פון די חכמים. okay, דו מיינסט זיך לאמיך וויסן. גיימיר ווייטער. common sense, נו. יא, פינפטע חלק שולחן ערוך. פרעגט די גמרא, מאי שנא מכל נקיבה דעלמא, פארוואס זאגט מען נישט די זאך מיט יעדע לאך, דאף על גב דליכא דם טריף מר. even though ס'נישט דא דא קיין בלוט זאגט מען אז ס'איז א טריפה. יעדע מאל. איז האט מען צום לערנט אז טאמער ס'דא א לאך ווערט עס א טרייפה, שטייט נישט נאר טאמער מ'האט געטראפן דארטן א פינטעלע בלוט, why איז עס something now וואס איז יעצט אויפגעקומען, מ'דארף טשעקן טאמער ס'דא בלוט. זאגט די גמרא התם ליכא מידי למיסרך, ביי די אנדערע לעכער איז נישטא קיין שום זאך וואס זאל trigger ן די בלוט, ווייל ס'איז נאר דא א לאך, טאמער ס'קומט א לאך אן קיין אן קיין נאדל, אפילו אויב די לאך איז געווען פאר די שחיטה און ס'איז ארויסגעגאנגען בלוט, די לחות הגוף, די natural נאסקייט, גייט עס אויסשווענקען, און ממילא טאמער זעסטו נישט קיין בלוט איז נישט קיין ראיה אז ס'איז געשען נאך די שחיטה. מה שאין כן הכא, דא ווען מ'רעדט וועגן א needle, כיוון דאיכא מחט, איינמאל ס'דא א needle אין די לאך, אי איתא דקודם שחיטה היא, טאמער ס'וואלט געשען פאר די שחיטה, מיסרך הוה סריך, וואלט געווען דארטן אביסעלע בלוט אויף די needle וואלט מען געקענט זען אז ס'איז יעצט געשען. אמר ליה רב ספרא לאביי, חזא מר האי צורבא מרבנן דאתא ממערבא, ס'איז געקומען עפעס א תלמיד חכם פון ארץ ישראל, ואמר, און ער האט declared אז רב עוירא שמני, מיין נאמען איז רב עוירא, ואמר, און ער האט דערציילט, מעשה ובא לפני רבי, ס'איז געווען א מעשה פאר רבי, now ווער איז רבי? רבי יהודה הנשיא, רש"י איז מעורר, לויט דעם גייט אויסקומען אז רבי עוירא איז געווען אפאר הונדרעט יאר אלט, ווייל אביי האט געלעבט עטליכע דורות נאך רבינו הקדוש, ס'איז אפילו געווען זייער זייער אלט, רופט מען אים אויך נאך אלץ אן א צורבא מדרבנן, ס'איז א נאמען וואס מ'רופט געווענליך פאר א יונגער תלמיד חכם, אבער אין ספר יוחסין ברענגט ער אז ס'קען נישט מיינען ס'מיינט רבי נאר ס'מיינט א צווייטע א צווייטע גרויסע תלמיד חכם, על כל פנים האט ער געזאגט אז מחט שנמצאת בעובר בית הכוסות מצד אחד, מ'האט געטראפן א needle אריינגעשטעקט אין די digestive system נאר פון איין זייט, וטרפה און רבי האט געזאגט אז ס'איז א טריפה. שלח ליה האט אביי געזאגט צו רבי עוירא, זיי אזוי גוט, קום אריבער, ווייל לכאורה דער פסק איז א סתירה צו די ברייתא, אונז האבן געלערנט אויבן אז א בהמה וואס האט א needle אין די inside וואנט פון די בית הכוסות מוז מען מברר זיין טאמער רבי דינגט זיך מיט די ברייתא, קען זיין ס'איז געווען א צווייטע reason, maybe there is more information פארוואס ער האט געזאגט ס'איז א טריפה, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא אז ס'איז נישט קיין טריפה. לא אתא לגביה ער איז נישט געקומען, so טאמער איז געווען אפאר הונדערט יאר אלט אפשר קען מען פארשטיין פארוואס ער איז נישט געקומען, אבער ער איז נישט געקומען. אזל להו לגביה איז אביי געגאנגען ער וויל דאך וויסן וואס די הלכה איז, איז ער געגאנגען דארטן צו דער רב, הוה קאי אאיגרא איז געזעצן אויפן דאך, אמר האט אביי געזאגט ניחות מר וניתי קום אראפ לאמיר שמועסן און לערנען, לא נחית רבי עוירא האט נישט געוואלט אראפגיין, סליק okay דו ווילסט נישט איז נישט, סליק להו לגביה איז אביי ארויפגעגאנגען צו אים, אמר ליה האט אביי געזאגט אימא לי גופא דעובדא היכי הוה, זאג מיך וויאזוי וואס איז געווען די מעשה, what happened, אמר ליה האט רבי עוירא געזאגט מפטיר כנסיות אנא איך בין דער וואס האט אריינגעלאזט און ארויסגעשיקט די עולם וואס איז געקומען לערנען, ס'טעפענטי האסט מסביר געווען similar צו אונזער situation דא מיט די parking lot דאנערשטאג נאכט, יא ביי צו ביי מעריב, מ'דארף טרייבן די עולם אז אריינצולאזן די נייע חברה, so האט ער געזאגט אז לעילא מרבי רבי פאר די רבינו פאר די גרויסע רבי פאר רבי יהודה הנשיא ער איז געווען דער וואס האט געטריבן די עולם קומטס גייטס די אנדערע classes I guess מ'האט געענדיגט איין שיעור האט זיך אנגעהויבן נאך א שיעור ווייל רב הונא ציפוראי ורבי יוסי מדאי ס'האט געזעצן רב הונא פון ציפורי און רבי יוסי פון מדי יושבי לפניו זענען געזעצן פאר אים ובאת לפני רבי מחט שנמצאת בעובי בית הכוסות מצד אחד, מען האט געברענגט א בהמה וואס האט געהאט א needle אין די בית הכוסות פון איין זייט, והפכה רבי, רבי האט ארומגעפאטשקעט דארט אריין און ארויס, ער האט געטשעקט פון וועלכע זייט ס'איז, ומצא עליה קורא דם, ער האט געטראפן דארטן א פינטעלע בלוט אויף די אינעווייניגסטע זייט, וטרפה, רבי האט געזאגט ס'איז א טריפה. ואמר, און ער האט געזאגט, אם אין שם מכה, טאמער ס'נישט דא קיין מכה וועגן די needle איז אריין, אין other words אויך אריין אין די outside וואנט, קורא דם מנין, דעמאלטס וויאזוי איז געקומען בלוט? די פאקט אז ס'איז דא בלוט בעל כרחך מיינט ס'איז דורכגעגאנגען ביידע ווענט און ממילא די בהמה א טרייף. אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב עוירא טרח טריא להאי גברא פאר דעם בין איך אהער געקומען, מתניתין דאס איז א אפענע משנה, המצאת בית הכוסות וואס איז שוין נקטפו לחוץ איז א טרייפה, now even though דא דא איז אויך נתברר ווען די בית הכוסות איז געווען א לאך צו לחוץ, דעמאלטס פארשטייט זיך האסט מיר גארנישט מחדש געווען, איך האב גערעדט אז ווען ס'איז נישט אדורכגעגאנגען that's why I was so surprised. next הלכה, נפלה מן הגג, א בהמה איז אראפגעפאלן פון די דאך, הערן at least 10 טפחים, לכאורה איז א טרייפה ווייל מ'האט מורא אז קען זיין די fall האט גורם געווען צו צוברעכן ביינער. אמר רב הונא, הניח בהמה למעלה, ער האט איבערגעלאזט א בהמה אויפן דאך, ובא ומצאה למטה, ער קומט אינדערפרי ער טרעפט עס אויף דער ערד. איז אין חוששין משום רסיקי איברים דארף מען נישט מורא האבן אז קען זיין די וועג ווי עס איז אראפגעקומען קען זיין ס'האט צובראכן איברים און ממילא אויב מ'האט עס גע'שחט'ן געווענליך איז די טעסט מ'דארף ווארטן twenty four hours צו מאכן זיכער ס'קען לעבן אבער טאמער האט עס גע'שחט'ן אפילו ווייניגער ווי twenty four hours אויכעט כשר ווייל היות מ'האט נישט געזען ווי עס איז געפאלן אומוועלנדיגערהייט, אזוי ווי די ווינט האט עס אראפגעבלאזן, נעם איך אן מסתמא עס אראפגעטאנצן מיט א כוונה, און א בהמה וואס טאנצט אראפ, they could usually gauge ווי הויעך זיי קענען שפרינגען, think about א קאץ, ווען ער שפרינגט אראפ פון די gate, ער ווייסט וויפיל ער קען handle ן, ער צוברעכט נישט קיין ביין, ער האט א וועג ווי אזוי ער land און ער קען אראפקומען, so טאמער די בהמה איז אראפגעקומען, מסתמא האט ער געוואוסט ווי אזוי אראפצוקומען און ער ווערט נישט געווארן קיין טרייפה. ההוא גדיא דהוה ליה לרב הונא, רב הונא האט געהאט א מעשה מיט א ציג, דחזא חישלא, ער איז געשטאנען אויבן אויפן דאך, באפומא און האט אריינגעקוקט דורך די skylight און האט געזען ס'איז דא שעורים אויף די floor אינעווייניג. דגר איז אריינגעשפרינגען דורך די skylight אנצוקומען צו די שעורים, נפל מאיגרא לארעא ער איז געפאלן פון די דאך פון די skylight צו די ערד. אתו לקמיה דרב אשי האט מען געפרעגט רב אשי אויב מ'מעג אים שעכטן. אמר ליה האט רבינא געזאגט צו רב אשי, הא דאמר רבינא, הניח בהמה למעלה ובא אמצעה למטה, איז אין חוששין משום רסיקי איברים, מען דארף נישט מורא האבן, קען זיין א צובראכענע איברים איז געווארן א טרייפה, משום דאית ליה מידי למיסרך, ווייל האט עפעס on what to break his fall, אזוי ווי ער anchor ט זיך אין די וואנט און ער גייט אראפ אזוי צוביסלעך, he slides down צוביסלעך, אדער א cushion אדער אז ער קריכט אראפ נישט אויף איינמאל, אבער והאי לית ליה מידי למיסרך, די ציגעלע וואס איז אדורכגעגאנגען די skylight האט נישט געהאט קיין וואנט, די skylight איז אינמיטן די דאך, ס'איז נישטא וואס אנצונעמען, אנצוכאפן, און ממילא דארף מען חושש זיין, קען זיין ער האט צובראכן אפאר ביינער. או דילמא אדער קען זיין משום דאמדה נפשה, ער ווייסט ווי הויך ער קען שפרינגען און ממילא אז he took the leap, מסתמא האט ער געוואוסט אז ער גייט נישט ווערן קיין טרייפה, והאי נמי אמדה נפשה, ס'האט אפגעשאצט ווי ווייט ער קען שפרינגען און ממילא וועט עס נישט זיין קיין טרייפה. אמר ליה רב אשי צו רבינא, משום דאמדה נפשה, די real reason איז, מ'שאצט אן אז מסתמא ווייסט ער ווען ס'איז א fatal jump אדער נישט קיין fatal jump, והאי נמי אמדה נפשה, די פאקט אז ער איז געשפרינגען דארף מען נישט חושש זיין וועגן ריסוק איברים, מ'האט זיכער געוואוסט וויפיל ער קען handle ען. ההיא אימרתא דהוה בי רב חביבא, ס'איז געווען א מעשה מיט א שעפעלע וואס איז געווען אין די הויז פון רב חביבא, דהוה שדרן כרעא בתרייתא, זי האט זי האט געשלעפט א פיס, ס'איז אזוי ווי גע limp ט, מ'האט נישט געוואוסט פון קיין fall, אבער מ'האט געזען ווי ס' limp ט. אמר רב יימר, האי שיגרונא נקטיה, כ'האב נישט מורא אז מסתמא האט ער צובראכן די פיס אדער א spinal cord injury, נאר מסתמא האט ער א cramp. מ'קוקט אריין אין רש"י שיגרונא, ס'איז בערך די צען שורות פאר די ברייטע שורות. קראמפע, א cramp. קען זיין ס'מיינט א cramp. על כל פנים, ממילא איז עס כשר, ס'איז א muscle issue, דארף מען נישט מורא האבן. מתקיף לה רבינא ודילמא חוט השדרה איפסיק. קען זיין אז ס'איז געווען א פראבלעם מיט די שדרה, בדקוה האט מען טאקע געטשעקט, אשכחוה כרבינא, רבינא איז געווען גערעכט, איז געווען א spinal cord issue, און ממילא איז עס יא לכאורה א טרייפה. אבער זאגט די גמרא ואפילו הכי הלכתא הלכה למעשה כרב יימר, מען דארף נישט חושש זיין וועגן די חוט השדרה, דו ווייסט נישט וועגן א פאל קענסטו אננעמען מסתמא איז עס געווען א cramp, שגרונא שכיח, חוט השדרה לא שכיח, צו האבן א cramp איז זייער common, און ממילא מען זעט דא כסדר אין הלכות טריפות, זאכן וואס זענען common איז מען חושש, א זאך וואס איז זייער אפשר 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 דארף מען נישט מורא האבן, ממילא קען מען אננעמען, וואס ווען האסט א general question, זעסט א בהמה שלעפט א פיס, למה מסתמא האט א cramp דארפסט נישט מורא האבן קען זיין די spine was ruptured. ס'ווענדט זיך ווי, ס'קען זיין א קליינע, ניין יא, automatically if it's totally severed דעמאלס איז ביידע פיס לכאורה, but if it's א ס'א rupture אדער א קליינע א קליינע vein צו א קליינע ס'וואקסט זיך אויס ס'שפרייט זיך אויס אין צווייג און אמאל קען זיין דווקא it's א partial מיט א מענטש האט א האט א stroke קען אויך זיין איין זייט נאר טאמער ס'איז related צו די וועגן די cord טאמער ס'איז די cord וואלט be לכאורה ביידע. אוי, זוך זוך עס איז דא organizations וואס זוכן אזעלכע מענטשן ווי דיר, so we could find you, tell me you're available. אמר רב הונא, זכרים המנגחין זה את זה, ציגעלעך וואס שלאגן זיך זענען fighting bulls, סטעפאנסקי זאגט אז לכאורה רעדט מען דא וועגן יעדע ארץ ישראל'דיגע חדר, זכרים המנגחין זה את זה, שטויסן זיך ארום, איז נאכדעם גייט מען שעכטן א בהמה, איז אין חוששין משום רסיקי איברים, מ'דארף נישט מורא האבן קען זיין זיי האבן זיך צובראכן א ביין וועגן זיי they were in the ring. אף על גב דמדוה וקיימא, even though די ערשטע בהמה שרייט פון ווייטאג, גיי איך זאגן מסתמא צמרא בעלמא דנקט ליה, האט אים אנגעכאפט פיבער ממילא דארפסט נישט מורא האבן וועגן צובראכענע ביינער. אבער אי נפל לארעא ודאי חיישינן, אויב ער falls to the ground דארף מען יא חושש זיין, דא דארף מען יא מורא האבן טאמער ער איז געפאלן פון א זעץ, קען זיין ס'האט צובראכן ביינער, now even though ער איז נישט געפאלן פון 10 טפחים, דער שטויס פון א בהמה that's in fighting mode קען צוברעכן ביינער. אמר רב מנשה, הני דכרי דגנבי גנבי. אינטערעסאנטע הלכה, ווידערליך, שעפעלעך וואס מ'האט גע'גנב'עט, און וויאזוי גנב'ט מען? מ'דזשאמפט אריין צו די owner's property, מ'נעמט א בהמה און מ'ווארפט עס אריבער די gate און מ'כאפט אים ווייטער. איז אין חוששין דארף מען נישט מורא האבן משום ריסוק איברים אז מ'האט צובראכן ביינער בשעת מ'האט אים איבערגעלייגט די gate. מאי טעמא? כי שדי להו ווען זיי ווארפן די בהמה, אמתנאי שדי להו ווארפן זיי אויף די וועג אז זיי זאלן נישט ווערן צובראכן, ווייל כי היכי דלירהטו קמיה, זיי ער וויל עס נישט נאר נעמען צום עסן, ער וויל אים האבן פאר בהמה, גייט וועלן ער זאל walk ן מיט אים און פארן ביז אהיים, אויב אזוי טוט עס אויף אופן ער זאל נישט ברעכן קיין ביינער. אהדרינהו ווען ער לייגט אים צוריק, ודאי חיישינן דארף מען אויך, דעמאלס דארף מען יא מורא האבן, ווייל דעמאלס קערט ער שוין נישט, ער ווארפט עס צוריק צו די gate, צו די owner קערט ער נישט וואס גייט געשען דערמיט, אבער זאגט די גמרא והני מילי דאהדרינהו מחמת יראה, ער הערט די police sirens, די alarm system went off, ווארפט ער צוריק און he couldn't care less וואס געשעט מיט די בהמה, ער גייט מאכן פלייטע. אבל מחמת תשובה, טאמער וויל ער תשובה טון, ער ברענגט עס, he brings it back on his own will, תשובה מעלייתא היא דעבדא, וויל עס טון ריכטיג, אויב אזוי גייט ער try ען, ס'זאל נישט מזיק זיין, דעמאלס דארפסטו נישט מורא האבן אז ס'קען זיין ס'האט צובראכן ביינער. אמר רב יהודה אמר רב, א בהמה הכו על ראשה, האט געשמיסן א בהמה מיט א שטעקן אויפן קאפ, והלכה לה, די בהמה איז געגאנגען כלפי זנבה all the way ביז צום וויידל, אדער על זנבה, געשמיסן, ער האט געוואלט שמייסן אויפן וויידל, והלכה לה כלפי ראשה towards the front. אפילו כנגד כל השדרה כולה, געשלאגן according צו די גאנצע spine, די whole length of די בהמה, אין חוששין משום רסיקי איברים, ווייל היות ס'איז אויסגעשפרייט אויף אזא גרויסע חלק, מסתמא גייט עס נישט צוברעכן די spine. ואי שלים קיטרא אפלגא דגבא, אויב ער האט געשלאגן נאר האלב פון די spine, און ס'האט געסטאפט אינמיטן, קומט אויס די די extra weight, די pounds per square inch, איז געקומען דארטן אינמיטן פון די spine, דעמאלס חיישינן דארף מען מורא האבן אז ס'קען זיין א צובראכן א ביין, ואי אית בה קיטרי טאמער איז דא knots אזוי ווי bumps וואס קומען ארויס פון די שטעקן, חיישינן דארף מען מורא האבן אפילו ווען ס'איז געווען across די גאנצע זאך ווייל די extra pressure פון די זאכן וואס שטעקן זיך ארויס קענען יא צוברעכן ביינער. ואי מחייה אפסקיה, טאמער האט ער געשמיסן די בהמה from right to left, so נישט from head to toe, נאר אין די ברייט, חיישינן דארף מען יא מורא האבן. אמר רב נחמן, בית הרחם, די פלאץ ווי די קינד פון די בהמה ווערט געבוירן, אין בו משום ריסוקי איברים, in other words that natural process פון childbirth, even though ס'גייט דורך א זייער tight channel, קאנאל, דארף מען נישט מורא האבן אז ס'קען זיין ס'איז דא געווען ריסוק איברים. אזוי ווי מ'זעט אין הלכות שבת אז נאכדעם וואס א קינד ווערט געבוירן איז דא אזא זאך פון מעמיד זיין, צוריקלייגן די ביינער אויפן ריכטיגע פלאץ ווייל ס'גייט דורך אזא שמאלע פלאץ, דארף מען נישט מורא האבן אז וועגן דעם אפשר איז געווארן א טריפה. אמר ליה רבא לרב נחמן, תניא דמסייע לך ברענגען א ראיה פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט, אפילו א תינוק בן יום בן יום מטמא בזיבה, אפילו א ניי געבוירן קינד, נ"א עמוד ב', קען מטמא זיין, קען ווערן א זב טאמער ס'קומט ארויס fluid פון די body, נישט די natural וועג נאר דארף מען חושש זיין קען זיין ס'איז טמא געווארן פון א זב. ואי סלקא דעתך אויב דו האסט א הוה אמינא אז די בית הרחם בשעת הלידה יש בו משום ריסוקי איברים איז דא א possibility ס'זאל צוברעכן איברים, איקרי כאן מבשרו ולא מחמת אונסו, און ס'דא א הלכה לגבי הלכות זיבה, ס'מוז זיין naturally נישט וועגן א wound, נישט וועגן עפעס איז געשען. יעצט אויב דו זאגסט אז די לידה קען גורם זיין ריסוק איברים, איז יעדע קינד א בן יומו איז בגדר חולה. אויב אזוי אויב איז ער בגדר חולה וואלט ער נישט געדארפט ווערן טמא. זעהן מיר פון די ברייתא אז די לידה איז נישט גורם צו ריסוק איברים און ממילא קען זיין ער זאל יא ווערן טמא דורך זיבה. איז מרן עס נישט קיין גוטע ראיה ווייל איך קען דיך זאגן הכא במאי עסקינן די ברייתא רעדט זיך כגון שיצא דרך דופן ס'איז געווען א C-section אויב אזוי איז נישטא די tight canal און נישטא קיין reason זאל הייסן א חולה פארדעם קען ער מטמא זיין בזיבה. תא שמע לאמיר טרייען פון א צווייטע ברייתא עגל שנולד ביום טוב ס'איז געבוירן געווארן א קעלבל אין יום טוב שוחטין אותו קען מען דעם שעכטן אין יום טוב ביום טוב even though ס'איז א זאך וואס מ'האט נישט צוגעגרייט פאר יום טוב הייסט no pun intended נולד מיט דעם אלעם מעג מען עס יא נוצן, פארוואס? ווייל ס'איז יא געווען ראוי צו עסן ערב יום טוב. ווי אזוי? מ'האט געקענט שעכטן מיט די מאמע. מ'שעכט די מאמע וואלט די בהמה געווען כשר, אויב איז עס שוין געווען ready צו עסן איז עס נישט קיין מוקצה. אבער זעהן מיר פון די ברייתא אז א עגל וואס איז געשאכטן געווארן די טאג וואס ער איז געבוירן געווארן איז מותר לאכילה, מ'קען עס זיך נוצן אין יום טוב אליינס. מ'האט נישט מורא, קען זיין ס'האט צובראכן די איברים אפשר איז עס א טריפה אזוי ווי ר' נחמן. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל הכי נמי כגון שיצא דרך דופן קען זיין ס'איז געווען א C-section, לאמיר זאגן א גוי האט עס געטון, איך ווייס אויף א אופן וואס איז נישט קיין פראבלעם, און ממילא איז נישטא קיין חשש פון ריסוק איברים. תא שמע, א אנדערע ראיה, מ'רעדט דארט וועגן א בכור בהמה טהורה וואס איז געבוירן געווארן אין יום טוב, so א בכור בהמה טהורה גייט פאר די כהן, so ושווין, א יעדע איינער איז מודה שאם נולד הוא ומומו עמו, טאמער די בכור איז געבוירן געווארן מיט א בעל מום, שזה מן המוכן ס'איז ראוי צו עסן, מ'קען עס עסן right away פון יום טוב, ווייל ס'איז דאך מותר צו עסן און שעכטן די בהמה די טאג וואס ס'איז געבוירן געווארן אזוי ווי ר' נחמן האט געזאגט. יעצט וכי תימא הכא נמי שיצא דרך דופן קען זיין פארדעם איז נישט האט נישט מורא פון ריסוק איברים ווייל ס'איז געווען א C-section דרך דופן מי קדוש, טאמער ס'איז ארויס א C-section איז עס anyway נישט קדוש בבכורה, ואמר רבי יוחנן מודה היה רבי שמעון לענין קדשים שאינו קדוש אז א יוצא דופן קען מען נישט ברענגען פאר קיין שום קרבן, so even though רבי שמעון האלט אז א יוצא דרך דופן הייסט ילוד, ס'איז געבוירן געווארן, ס'הייסט לידה, אבער לגבי ס'זאל מטמא זיין טומאת לידה, אנדערש ווי די תנא קמא איז ער מודה אז די בהמה וואס איז געבוירן געווארן דרך דופן איז נישט ראוי ס'זאל זיין א קרבן. so רבי שמעון דרש'נט די פסוק שטייט לגבי די יולדות ואם נקבה תלד, בין איך מרבה אפילו א דרך דופן ווערט טמא פאר לידה, אבער לגבי די פסוק כי יולד בין איך ממעט אז ער איז נישט ראוי פאר א קרבן, טאמער איז נישט געבוירן געווארן naturally איז ער נישט ראוי פאר א קרבן. און אלס די זעלבע זאך א בכור וואס איז געבוירן געווארן דורך די מאמע איז נישט קדוש דרך דופן פון די מאמע איז נישט קדוש בקדושת הבכור. אויב אזוי בעל כרחך די ברייתא קען נישט רעדן אז די בכור איז ארויס דרך דרך יוצא דופן, נאר וואס דען ער געבוירן געווארן נארמאל און היות ס'שטייט מיט דעם אלעם אז מ'מעג שעכטן די טאג וואס ס'איז געבוירן געווארן, מוז זיין אזוי ווי ר' נחמן אז ביים לידה האט מען נישט מורא אז קען זיין ס'איז געווען ריסוק איברים אז ס'איז געווארן א טריפה. ס'איז געווארן נאס נישט קיין ראיה ווייל הכא במאי עסקינן ווייסט וויאזוי מ'רעדט שהפריס על גבי קרקע ווען די בהמה האט זיך שוין געבן א שאקל אויף, ער איז שוין גרייט אויפצושטיין, און ממילא איינמאל ער קען, ער טרייט אויפצושטיין איז שוין א ראיה אז ס'איז נישט געווען קיין ריסוק איברים, טאמער ער קען אויפשטיין מוז זיין ס'איז נישט געווען קיין ריסוק איברים, אבער טאמער האט ער נישט אריינגעשטעקט די פיס like he's ready to get to stand up, דעמאלטס דארף מען חושש זיין משום ריחוק איברים, און ווי לאנג האט מען דארף ווארטן? 24 שעה, נישט אזוי ווי ר' נחמן. so איך געדענק אין front פון מיין אפיס האט א הערש געגעבן birth ממש אין front פון די טיר, literally א מינוט שפעטער געט זיך שוין א שטעל אויף און walk ט אוועק, אבער סטעפאנסקי האט געזאגט אז א זיברע, געווענליך ווי zebras וואקסן naturally. איז אין די safari יא ווי מ'קען זעהן אין די jungles איז דא לייבן יא כ'מיין די די ecosystem איינס back ט די צווייטע האט די אייבערשטער געמאכט א א זיברע קען אויפשטיין קען walk ן 10 מינוט פון נאכן געבוירן לויפן אזוי שנעל ווי די מאמע 30 minutes full speed full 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 speed so פשוט נפלאות הבורא אז נישט וואלט ער דאך שוין גלייך אויף א קינד צו א adult fully grown יא. דאס איז געווען פאר די האלבע שעה. אבער מ'זעט דא א יסוד אז דורך די קישוי הלידה קען די קינד ווערן א טרייפע. אינטערעסאנט א caterpillar פאר ווערט א butterfly גייט אריין אין cocoon, cocoon, און דארט ווערט change ט ער זיך און ער הייבט אן צו קענען פליען. די פלא איז אז אויב א מענטש וועט העלפן ווערן involved דארט און אויפמאכן די cocoon גייט ער קיינמאל נישט קענען פליען. מיר זענען מסביר די שוועריקייט וואס ער fight צו קענען דורכברעכן די cocoon און קענען ארויסגיין, דאס געבט אים די כח ער זאל קענען פליען, און אן דעם טאמער האט ער נישט די struggle ווערט ער נישט גענוג שטארק ער זאל קענען פליען. און די זעלבע זאך לגבי א קינד, בשעת ער push ט זיך ארויס דעמאלטס האט ער די כח צו וואקסן שטערקער, שנעלער, וואס? יא. מה שאין כן א קינד וואס ווערט גייט ארויס דרך דופן אן קיין שום struggle, קען זיין אז ער וועט זיין אביסל שוואכער פאר א שטיק צייט. אבער ס'איז א מוסר השכל, אלע שוועריקייטן וואס א מענטש גייט דורך, דאס מאכט אים שטערקער, דאס געבט אים די כח דורכצוגיין די דרך החיים. אזוי ווי מ'זעט אסאך מאל א גביריש קינד קומט אלעס אויף א גאלדענע טאץ, האט ער נישט די כח הנפש אזוי ווי א קינד וואס ווערט געבוירן מיט struggles וואס ער דארף אליינס ארבעטן, ער דארף אליינס accomplish ן און אנקומען, ער ווערט סאך שטערקער. די צייט ביי Hurricane Sandy האט מען געזען א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז געווען איין גאס ווי ס'איז געווען איינגעפלאנצן דריי ביימער, און across די street איז געווען די זעלבע סארט ביימער איינגעפלאנצט אין די זעלבע צייט. די hurricane איז געקומען און די דריי פון איין זייט זענען געבליבן שטיין און די דריי פון די אנדערע זייט זענען נישט געבליבן שטיין. מען האט זיך אריינגעלייגט דערין און מען האט עס איז קלאר געווארן די דריי וואס האבן זיך נישט געהאלטן איז געווען א מענטש וואס האט עס געוואסערט יעדן טאג. ממילא די ווארצלעך האבן נישט געדארפט ארבעטן צו שווער, ס'האט געהאט וואסער, האט ער נישט געדארפט אראפגיין זייער טיף, איז געקומען די ווינט און האט עס אויסגעריסן. די אנדערע האט מען נישט געוואסערט, האט ער געדארפט זוכן, איז די ווארצלעך געווען למטה למטה למטה, איז גוט טיף זייער שטארק, דאס האט אים געהאלטן אז ביז קומט א רוח סערה איז ער געבליבן שטיין. ואמר רב נחמן, נאך א הלכה פון רב נחמן, בית המטבחיים, מ'שעכט דאך נישט קיין בהמות שטייענדיגערהייט, so היינט איז דא די process ווי אזוי מ'דרייט עס איבער, אבער אמאליגע צייטן האט מען עס געדארפט אראפווארפן אויף דער ערד, איז אין בו משום רסיקה איברים, מ'דארף נישט מורא האבן אז ס'קען זיין בשעת מ'האט עס איבערגעדרייט האט עס צובראכן ביינער, ניין מ'טוט עס נישט אזוי איידל, מ'טוט עס מיט force אביסל, מ'דארף נישט מורא האבן. די reason אויף דעם איז אז מ'וועט באלד זען די גמרא. זאגט די גמרא, ההוא תורא דנפל ואשתמע קלנא גיחותיה, ס'איז געווען א מעשה פון א אקס וואס ביי די butcher דארט און די שוחט האט אים אראפגעווארפן, און מ'האט געהערט ווי ער קרעכצט בשעת ער איז אראפגעפאלן, און מ'האט עס גע'שחט'ן גלייך שפעטער. עול ר' יצחק בר שמואל בר מסי שקל משופרי שופרי, זאגט ער איז נישט באזארגט, ער וויל האבן די best cut, ער האט אים געבעטן פאר די בעסטע שטיקל פלייש, געצאלט top dollar, אין other words ער האט נישט חושש געווען אז קען זיין ס'איז געווארן א טרייפה. אמרו ליה רבנן, מנא לן הא, מנא לך הא, וויאזוי ווייסטו אז מ'דארף נישט מורא האבן, קען זיין ס'איז געווארן א טרייפה גלייך פארן שעכטן. אמר להו הכי אמר הכי אמר רב, ציפורניו נועץ עד שמגיע לארץ, ער גראבט אריין מיט די נעגלעך אין די ערד אריין, מען ווארפט אים נישט אראפ אויף איינמאל, since it's not אין איין split second וואס מען דרייט אים איבער, דארף מען נישט חושש זיין אז ער איז געווארן א טרייפה, און ממילא פאלט ער נישט אויף איינמאל פון א הויכע פלאץ, there's no fear. דאס הייסט מען דארף נישט בודק זיין טאמער ער האט צוריסן די חוט השדרה, האט עס נישט צובראכן געווארן רוב פון די ribs, און ס'האט זיך נישט אויסגעריסן די ribs פון די שדרה, מען דארף נישט מורא האבן. אמר רב יהודה אמר רב, עמדה, איינמאל ס'איז אויפגעשטאנען די בהמה, אינה צריכה מעת לעת, דארף מען נישט ווארטן 24 שעה, טאמער ס'קען שטיין, that's proof אז ס'איז נישט צובראכן געווארן קיין איברים. אבער בדיקה ודאי בעי, מ'דארף נאך אלץ check ן די inside, קען עס געווארן א צווייטע טרייפה, איך ווייס א ruptured lung, whatever it should be, קען דאס איז יא געשען וועגן די נפילה. הלכה, טאמער ס'האט גע walk ט אן הינקעדיגערהייט, גלייכערהייט, אינה צריכה בדיקה דארף מען אפילו נישט check ן, די פאקט אז ס'קען walk ן גלייכערהייט מיינט אז there was no serious injury during the process. רב חייא בר אשי אמר, אחת זו ואחת זו, סיי טאמער ס'שטייט, סיי טאמער ס' walk ט, צריכה בדיקה דארף מען עס יא בודק זיין. אמר רב ירמי' בר אחא אמר רב, פשטה ידה לעמוד, אפילו ס'איז נישט געשטאנען, נאר ס'האט זיך צוגעגרייט אויפצושטיין, אף על פי שלא עמדה בפועל, איז כאילו ס'שטייט, איז עס דארף מען נישט ווארטן קיין 24 שעה. עקרה רגלה להלך, טאמער ס'האט אנגעהויבן די walking process, אף על פי שלא הלכה, even though ס'איז נישט געגאנגען, איז מיט אפילו אן קיין בדיקה פאר די inside. רב חסדא אמר, ניערה לעמוד, טאמער ס'האט זיך נאר אויפגעוועקט, ס'האט געוויזן א קליינע תנועה זי וויל אויפשטיין, אף על פי שלא עמדה, אפילו ס'איז נישט אויפגעשטאנען, איז איז כאילו עמדה און ממילא איז עס כשר, והלכתא היכא דנפלה מן הגג ודלא ידעה, מען ווייסט נישט טאמער די בהמה די בהמה האט נישט ווייסט נישט טאמער ס'איז געווען מיט א on its own will צו ס'איז געפאלן געצווינגענהייט ווייל די ווינט האט איר גע push ט, טאמער איז געשטאנען טאמער איז זיכער געגאנגען מיט דעתו דעמאלס דארף מען נישט מורא האבן, אבער ועמדה זי איז אויפגעשטאנען ולא הלכה איז נישט געגאנגען צריכה בדיקה דארף מען בודק זיין. ואינה צריכה מעת לעת, אבער די 24 שעה דארף מען נישט ווארטן, ואם הלכה טאמער האט עס געוואקט אפילו בדיקה נמי לא צריכה. אמר אמימר משמיה דרב דימי מנהרדעא, נפילה שאמרו ווען חזל זאגן מען דארף בודק זיין ווען ס'שטייט אויף אדער ווארטן א 24 hours, צריכה בדיקה כנגד בני מעיים דארף מען טשעקן אלע קישקעס דארף מען מאכן זיכער אז ס'איז נישט געווען דארטן קיין טרייף, אין other words מען דארף בודק זיין טאמער ס'איז נישט געווען דארטן קיין ריס ביי רוב פון די קירות פון די outer קירות אדער ס'איז נישט געווען דארטן א לאך אין די קישקעס ווייל ס'איז געפאלן. אמר ליה מר זוטרא, הכי אמרינן משמיה דרב פפא צריכה בדיקה כנגד בית החלל כולו מען דארף טשעקן די גאנצע inside אלע ribs דארף מען זיכער מאכן ס'איז נישט אויסגעריסן געווארן פון די שד, עס איז נישט גענוג סתם מען זאל טשעקן די קישקעס, מען דארף טשעקן די ביינער as well. אמר ליה הנה מר מר בריה דרב נחמיה לרב אשי סימנין מאי וואס איז לגבי די קנה און די ושט, דארף מען טשעקן די קנה און די ושט אדער נישט? אמר ליה האט רב אשי געזאגט סימנין קשין הן אצל נפילה they're protected by fall און ממילא דארף מען נישט טשעקן די קנה און די ושט, ס'פעלט נישט אויס קיין בדיקה. אמר רב יהודה אמר שמואל, עוף שנחבט על פני המים, א פייגל וואס האט זיך געגעבן א belly flop אויף די וואסער, כיוון ששט מלא קומתו טאמער ס'איז געשווימען די size די אינטשעס אדער פיס ווי גרויס די פייגל איז דיי דאס איז שוין גענוג און מ'דארף נישט חושש זיין, קען זיין אז עס האט באקומען א ס'איז געווארן א טרייפע בשעת'ן גיין, די פאקט אז ס'קען שווימען its own length איז שוין גענוג. ס'איז דא איינע פון די וועגן וואס אסאך מענטשן טשוזן to depart this world איז דורך אראפ דזשאמפן פון א bridge. Now, זיי ווערן נישט, זיי געווענליך שטארבן זיי נישט פון דערטראנקען ווערן, זיי שטארבן פון די זעץ, פון די impact אויף די וואסער איז אזוי ווי cement, און פון די זעץ אליינס געווענליך שטארבן זיי. וואסער איז הארטער ווי ווי cement זאגן זיי. ערד. פון גענוג הויך, עס דארף זיין גענוג הויך. אין בארא פארק אין באבוב איז דא א גר צדק וואס איז א teacher, געווען אין די American army, האט ער געזאגט אז איינע פון די זאכן וואס מען דארף טון פאר מען ווערט part of the training process, דארף אראפשפרינגען פון א פלאץ 50 פיס הויך אריין אין 50 פיס וואסער, deep, 50 feet water, מען לערנט אויס דארטן ווי אזוי עס טון אזא soldier job, יא מען לייגט קראסט איין פיס אויפן צווייטן, מען שטייט מיט די הענט ארויף, אבער א פאל ליגעדיגערהייט איז literally literally suicide, געווענליך לעבט מען עס נישט אריבער. אבער זאגט דא די גמרא אז טאמער טאמער איז עס געשווימען די אייגענע length that's enough אז מען זאל נישט מורא האבן פון צובראכענע ביינער. ולא אמרן אלא ממטה למעלה, ווען איז proof אז ס'קען שווימען אפאר אינטשעס איז שוין גענוג, ווען ס'גייט ממטה למעלה, אין other words against די flow, upstream לאמיר זאגן, דאס ווייזט אז ס'האט די אייגענע כח צו fight די flow, אבל מלמעלה למטה, טאמער ס'גייט צוזאמען מיט די וואסער מאי דאשפילה, קומט אויס די וואסער פושט עס, איז נישט דאס נישט קיין ראיה אז ס'איז א געזונטע פייגל. אי מיא קיימא, טאמער די וואסער שטייט אויף איין פלאץ, לית לן בה, דעמאלטס אפילו ס'גייט אביסל מיט די stream איז נישט קיין issue, מיט די flow, איך ווייס פון ווי די וואסער קומט ארויס פון די וואנט אין א pool לאמיר זאגן, would still be okay. ואי שדי ציבי וקדמיה, טאמער זעסטו אז ס'פלאוט דארטן העלצלעך, און ער פעדערט די פייגל כאפט אויס די האלץ ער פארט שנעלער, הא קדמיה איז דאס גענוג א ראיה אז ס'איז א געזונטע בהמה דארף מען נישט מורא האבן. So ווען א מענטש ווערט נפטר זאגט מען ער איז א אדם כשר, יא וואס מיינט א אדם כשר? אז ער איז געגאנגען upstream against די flow אנדערש ווי זיי אנדערע מענטשן טוהן אנדערש ווי זיי די גאס טוט, so דאס איז א סימן פון א פון א ערליכע איד אז ער קען fight די סיסטעם, ער גייט און טוט נישט ווייל יענער האט אזוי געטוהן, ער fight עס, דאס מיינט א אדם כשר. גלימא מסיח, די גמרא גייט אויסרעכענען א גאנצע bunch פון זאכן וואס טאמער דער פייגל איז געפאלן אויף דעם טאמער ס'ווערט א טרייפה אדער נישט. So גלימא מסיח חיישינן, טאמער ס'איז דא אזא קלייד אויסגעשפרייט אויף נעגלעך אזוי ווי א חופה, זייער tight אויסגעשפרייט, דעמאלס דארף מען חושש זיין, קען זיין ווען די פייגל איז געפאלן אויף דעם since it's so tight ווערט עס הארט, דארף מען מורא האבן אז ס'קען זיין ס'איז געווען ריסוק איברים. דלא מסיח, if it's not very tight, נאר ס'איז אזוי ס'האט space that could break the fall, לא חיישינן דארף מען נישט מורא האבן, ס'ווערט אזוי ווי א trampoline, יא, ס' it could bounce right up. עוף ומעופף לא חיישינן טאמער די טלית was folded, טאמער די קלייד איז געווען folded, דארף מען נישט חושש זיין again ווייל דאס breaks די fall, ס'איז נישטא אזא שטארקע impact. עזלא מקרבא קיטרא חיישינן טאמער געפאלן אויף א נעץ וואס מ'כאפט פיש לאמיר זאגן, וואס די knots זענען זייער זייער close, דארף מען מורא האבן די net, די קניפן האבן צובראכן די איברים, די קניפן זענען הארטער, דארף מען מורא האבן קען זיין דאס האט צובראכן די איברים. לא מקרבא קיטרא לא חיישינן טאמער ס'איז נישט אזוי close דארף מען נישט חושש זיין. כיתנא דעביד בטינא חיישינן טאמער ס'איז געפאלן אויף פשתן וואס איז דא בינטלעך פון דעם, דארף מען מורא האבן ווייל די בינטלעך מאכט עס זייער הארט, ווען ס'איז צוזאמגעבינדן ווערט עס הארט. דהאי גיסא דהאי גיסא טאמער ס'איז געפאלן אויף די זייט פון די בינטלעך נישט אינמיטן, לא חיישינן דארף מען נישט מורא האבן היות ער פאלט דארטן גליטשט ער זיך דורך, he slips down און ער ווערט נישט צובראכן פון די כח. סיריותא חיישינן טאמער ער פאלט אויף א בינטל פון שטעקעלעך דארף מען מורא האבן פאר ריסוק איברים. כיתנא דדייק ונפיץ לא חיישינן טאמער געפאלן אויף פשתן that was מ'האט שוין געקלאפט און מ'האט עס שוין געקעמט דארף מען נישט חושש זיין ווייל ס'איז זייער ווייך that's gonna break the fall. דייק ולא נפיץ חיישינן טאמער ס'איז געווען צוהאקט אבער נישט געקעמט דארף מען נאך אלץ חושש זיין דעביד ביזרא דעביד ביזרא טאמער ס'איז דא בינטלעך כיוון דאיכא בי קיטרי חיישינן טאמער ס'איז דא קניפן דארף מען מורא האבן. דקתא חיישינן, טאמער ס'איז געפאלן אויף א אויף נעורת, אויף די די גבעולים צובראכענע גבעולים וואס מען פון די שטעקעלעך פון די פשתן, דארף מען מורא האבן פאר צובראכענע אברים. דקתתא לא חיישינן, טאמער ס'איז געפאלן אויף דינע דינע נעורת וואס ליגן דארטן אויף א בינטל אויף די ערד, דארף מען נישט מורא האבן. נברא חיישינן, טאמער געפאלן אויף א זאך וואס די די זאך וואס וואקסט ארום די טייטלבוים, דארף מען מורא האבן פאר ריסוק אברים. נברא איז א זאך וואס מען מאכט שטריק, so פאר מען נעמט עס אראפ איז עס איז עס הארט. תומכתא לא חיישינן, איינמאל מען האט עס שוין אראפגענומען, מען האט עס שוין צוטיילט אויף שטיקלעך, דארף מען נישט מורא האבן, איינמאל מען האט עס צושניטן into slices, ווערט עס זייער ווייך. קיטמא נהילא חיישינן, טאמער עס איז געפאלן אויף אייפער דורכגעזיפטע אש, דארף מען חושש זיין ווייל עס איז הארט, ס'ווערט eventually צוזאמגענומען און ס'ווערט הארט, דארף מען חושש זיין. לא נהילא לא חיישינן, טאמער עס איז נישט דורכגעזיפט, דעמאלטס די natural form איז נישט הארט און ממילא דארף מען נישט מורא האבן אז ס'איז געווארן א טרייף. און בית עמוד א', חול הדק לא חיישינן, טאמער ס'איז געפאלן אויף דינע זאמד, דארף מען נישט חושש זיין פון ריסוק איברים ווייל די שטיקלעך זיי גליטשן זיך און ממילא it doesn't stick together ווערט עס נישט הארט. טאמער ס'איז געווען חול הגס חיישינן, טאמער ס'האט אויסגעמישט גרויסע שטיינער דארף מען מורא האבן וועגן די שטיינער, ממילא עט עס יא זיין א טרייף, דארף מען חושש זיין פאר א טרייפה. אבק דרכים חיישינן, ווען מ'וואקט אויף א road וואס מ'וואקט אסאך, ווערט עס צוטרויטן, ס'ווערט צוטרויטן ווערט עס הארט. תיבנא ועביד ביזגא חיישינן, טאמער ס'איז געפאלן אויף שטרוי פון חיטים און שעורים וואס מ'האט געמאכט א בינטל דארף מען חושש זיין פאר ריסוק איברים, לא עביד ביזגא לא חיישינן, טאמער מ'האט נישט געמאכט קיין בינטל דערפון דארף מען נישט חושש זיין, חיטה וכל דמיניה חיישינן, טאמער ס'איז געפאלן אויף חיטים אויף די אדער אלע אנדערע תבואות, למשל פון שיפן, שיפן איז rye דאכט זיך מיר? וואס איז שיפן? spelt, קען זיין, קען זיין spelt. על כל פנים פון אנדערע סארט סארט מינים. איז דארף מען חושש זיין פון ריסוק איברים. שערה וכל דמיניה חיישינן, די זעלבע זאך איז געפאלן אויף שעורים אדער אנדערע סארט תבואה פון יענע סארט family דארף מען מורא האבן פאר ריסוק איברים. כל מיני קטניות, אין בהם משום ריסוקי איברים ווייל זיי זענען גלאט, they roll down און ממילא ווערן זיי נישט הארט צוזאמען. לבר מן ריביא, חוץ פון א clover plant, חומצא, אין בו משום ריסוק איברים ווייל זיי זענען גליטשיגע seeds און ממילא דארף מען נישט מורא האבן, they don't cluster together ווערן זיי נישט הארט. חפצא, יש בו משום ריסוק איברים ווייל זיי זענען נישט רינדעכדיג, אויב אזוי ווערט עס נישט גליטשיג בלייבט מען, מען פאלט מיט א זעץ איז דא א שטארקע impact. כללא דמילתא, כל מילתא דמישתריק יעדע זאך וואס זיי זענען גליטשיג איינס פון צווייטן they don't clamp together, אין בו משום ריסוק איברים ווייל די וואס זאך וואס פאלט דערויף גייט זיך אראפגליטשן ער ווערט נישט ער גייט נישט כאפן קיין זעץ, לא מישתריק, טאמער ס'איז נישט גלאט נאר זיי האלטן זיך צוזאמען יש בו משום ריסוק איברים, on that note thank you for listening and have a wonderful evening און א גוטע וואך.